El hijo del vecino enfermó, así que le esquilaron el pelo a su camello para recaudar fondos para su tratamiento. Cuando el hombre lo visitó, escuchó a un profesional explicar que esquilarlo era algo muy apropiado, ya que, de lo contrario, podría poner en peligro su vida. En invierno, su pelaje crece para protegerlo del frío. Pero cuando llega el verano y las temperaturas superan los 50 grados Celsius, ese pelaje se vuelve ineficaz. Si no se esquilan a tiempo, pueden sufrir graves daños por el calor extremo. El hombre se aterrorizó al escuchar esto e inmediatamente corrió a casa a esquilarlo. Consideraba a su camello su mejor amigo y no quería que su negligencia lo dañara.